Jawng kaw n sharin ya ai hpaji nkau mi Part 2. Nambat 4, practice positive. Prat kaw ngwipyaw awng dang mayu ai ni n chye n mai re ai. Practice positive ngu ai gaw, kaning re ai aten, kaning re ai myit ru ten hta rai tim, kaning re ai manghkang ni byin wa ai rai tim, kaja ai maga hku na shawng mu na, tsun shaga na hpe tsun mayu ai re ai. Prat kaw e awng dang mayu jang gaw, positive mindset nga ra ai hpe mu mada ai. Hpa majaw nga yang, mungkan kaw ya awng dang nga ai law malawng gaw, galoi mung positive byin ai hpe mu ai, galoi mung negative grai law nna anyung anyang byin ai ni gaw awng dang ai n mu lu ga ai. Kaja ai hpe sha myit na, kaja ai hpe sha tsun shaga na nga jang gaw, manang kaja, makau grup yin kaja, kaja ai lam ni hkrai law law byin wa na re ai. Nambat 5, take a rest. Prat kaw chye hkring sa la ai ni sha awng dang ai. Hkring sa la ai ngu ai shaloi, tinang bawnu myit masin, wenyi, hkumhkrang yawng hpe hkring sa la ai hpe tsun mayu ai re ai. 1 ya kaw na 5 ya tinang galaw ra ai bungli ni galaw nna, 6 ya laban hta e nta kaw nga, nta rai ni galaw, nta bungli ni galaw let nga ai hpe hkring sa la ai ngu anhte law malawng shadu ma ai. Rai timung, dai gaw teng teng hkring sa la ai n rai nga ai, hpa majaw nga jang, anhte hkumhkrang gaw shamu daw ra ai, ngu na myit ni, naw myit nga ra ai, tinang a bawnu ni mung shamu shamawt ra taw ai. Dai majaw, dai gaw hkring sa la ai ajet n rai nga ai. Hkring sa la ai ajet ngu ai gaw, hpawt de hpa baw galaw ra na, ngai kadai hpe hpa baw naw tsun ra na, ngai tsawra n ngut shi ai, dai hku hpa mung n myit ra na, yawng hpe jahkring da na, tinang hkum tinang bai myit hpe ban sa la ai, bawnu hpe hkring sa la ai, shalan la ai, dai zawn re hpe tsun ai re ai. Dai zawn re hkring sa la ngut ai aten, tinang gaw hkumhkrang kaw ra nga ai n-gun ni shi kai shi bai ban la nna, hpang e tinang a prat matut hkawm sa na shaloi ra nga ai n-gun atsam ni grai law hkra bai hkam la lu ai re ai. Anhte ni a prat gaw grai naw galu ai, shani shagu galaw ra ai ni gaw galoi mung nga na re ai. Lani mi hte sha grai law hkra galaw kau na ngut mat na n re ai, lani mi kachyi kachyi galaw ra ai ni hpe galaw mat ra ai. Dai kaw e, tinang hkum tinang hkring sa la chye ai akyang lailen hpe mung shalawm la yang gaw, anhte a prat grai nan ngwipyaw simsa na re ai. Ndai hpaji ni gaw jawng kaw anhte hpe n sharin ya ai hpaji ni re ai. Teng teng anhte a prat kaw e grai nan ra ahkyak nga ai hpaji re ai re majaw, yawng hpe garan kachyen dat ga ai. Grai chyeju kaba sai.